Maluʻi mai ʻe he Marist Foʻou e tafaʻaki fakatokelau ʻo e Paʻake Teufaiva. Vaʻinga mai ʻa Haʻasini mei he tafaʻaki ki he fakatonga ko Saʻanitelu ia. ʻIo, fili ʻa Foʻou ia. ʻIo, fili ʻa Foʻou ai ke nau vaʻinga nautolu pē mei he tafaʻaki fakatonga. ʻE te nau toe ngaʻunu mai ia. ʻUnu hifo ʻa Haʻasini, koeʻuhi pē ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Mālō mo siʻi kau fakamaau ke nau fie fakahoko e fatongia ni. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko e ʻi ai pē ngaahi lao ia ʻo e malaʻe vaʻinga. Ngaahi lao fakavahaʻapuleʻanga, pea ʻikai ngata ai kuo ʻosi toutou fakaongo pē ia ʻa e ala ʻa ha taha vaʻinga ki ha fakamaau. Pea ʻikai ngata ai, maʻu lelei pē heʻetau laivi ʻa e ngaahi vaʻinga. Laveʻi hifo ko e faiako ko ia ʻa Foʻou, Vaea ʻAnitoni. Kick off mai, Haʻasini. Tolopu māʻolunga mai ka ke hapo ha taha ka toe pulu ʻo mafua. Toʻo heʻenau fesi ʻo ʻakahi māʻolunga mai ki tuʻa. Haʻu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita ʻe 22. Fakamolemole, mo e laine halfway. Laine ʻauti nounou. Toʻo lelei pē ia ʻe Haʻasini. Lakuʻi atu ki heʻenau fesi. Kiʻi takai mai ʻenau fesi mui. Aʻu mai ki he laine halfway tonu. Kiʻi nounouʻi hake ki tuʻa ki heʻenau fesi. ʻOsi takai hifo e tafaʻaki laine ʻauti kiko. ʻOku mahino ʻoku offside e timi ia ʻa e Marist. Kiʻi kakalo mai ʻenau hafe ʻa Haʻasini ki loto. Tautea e fakamaau ai ʻa Foʻou ko e tali māʻolunga. Haelau Haʻasini. Tuhu ʻa Haʻasini ia ki he kolo. ʻAka ngali faingofua eni ki Haʻasini. Nau kau fakataha mai nautolu pea mo e Havili. Naʻa ko ha fuofua poini ia ʻe fokotuʻu ki heʻetau papa tohi kai. Leʻo kolo ʻa Haʻasini. ʻUnu mai. ʻAkahi. ʻAlu hifo māʻolunga e pulu ia ki he tafaʻaki toʻohema ko ia ʻo e kolo. Aʻu lelei pē foʻi ʻaka ka naʻe kiʻi hema ia ki he tuliki. Fakafoki mai fakamaau ke tolopu. Kamata pea mei he laine mita ʻe 22 ʻo e konga kelekele ʻa Foʻou. Marist, tolopu mai. Tolopu māʻolunga mai ʻosi tali atu e fika valu ia ʻa Haʻasini. Kiʻi hangatonuʻi mai ki loto ki he laine mita hafe. Vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tali lelei ia tuku hifo ki lalo. Hafe, tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. Fakafoki mai ki heʻenau sekeni tafaʻaki laine ʻauti ko eni. ʻOsi aʻu hifo e tauhoa ia ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai pulu. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau kau hū ua. Fute mālohi mai. Ofi ʻaupito mai ki he laine vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Kae kehe. Kaihaʻasi ʻe ʻApifoʻou ia pulu. Taimi tatau, mole pulu ki ʻApifoʻou, tuku mai ki heʻenau kau tautoʻa. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni, tali lelei ia tuku hifo ki lalo. Vaʻinga mālie eni, mita 10, mo e vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Hoko ai e vaʻinga ko eni, laku mai ki mui. Taha ʻenau kau foueti, tukiʻi hangatonu mai. Hafe ʻa ʻApifoʻou. Tuku atu ki heʻenau fesi. Lakuʻi atu ki heʻenau sekeni. Tuku atu ki heʻenau leʻo kolo. ʻOsi ʻasi hifo mei heʻenau senitā ʻi tuʻa. Kae tali lelei pē tuku hifo ai ki lalo. Feinga e timi ia ʻa Haʻasini ke nau kaihaʻasi e pulu kae ʻikai ke lava. Tolongi fakafoki mai ki loto. Huka ʻa Foʻou. Vave ʻaupito ʻalu hifo ia ʻa Foʻou. Tolongi mai he haafe. ʻIkai ke maʻu ia ha taha he timi ʻa Foʻou. Ne toki toʻo lelei hake heʻenau leʻo kolo. Nau ʻuluaki e pulu. ʻAsi mai pulu ki mui kae tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ia ʻa Haʻasini. ʻI ai e faingamālie ia heni ke feinga ai ʻa Foʻou. Tohi ha poini ki he taupapa tohi kai. Kapakau ʻa e Marist, ʻunu mai. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu. ʻAlu atu, ʻalu atu ʻo hala ia. ʻAlu ia ki he tafaʻaki toʻomataʻu ʻo e kolo. Fakafoki mai e fakamaau ke nau tolopu mei he laine mita ʻe 22. Tolopu mai. Fesi ʻa Haʻasini. Hapoʻi lelei pē leʻo kolo ko ia ʻa Marisi. Tuku mai ki muʻa. Kakalo mai pē ʻo falaka mai he laine mita 2 ki Monoʻi, nounou hake ki heʻenau kapakau. Ngatonu atu ai pē ia ki he loto laine, tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito e kakalo mai ʻa e leʻo kolo ia ʻa e timi ʻa Marisi. ʻUnu hifo ai pē ia ʻo Monoʻi hake ki heʻene senitā kuo ʻosi hangatonu mai kapakau ia. Kapakau fika 11. Tukuʻi atu ki ai ʻo ne taivaʻi ai pē laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu atu. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. Fuofua poini ia kuo tohiʻi he papa tohi kai. Kuata fainolo hono ua. Feʻauhi ʻakapulu ʻIunioni fakavahe ʻo e vahefonua Tongatapu. 7 ʻa Marist, ʻApifoʻou, ki he 0 ʻa Haʻasini. Kick off mai Haʻasini. Maʻu pē ia he taha ʻenau kau fōueti, monoʻi hake ke nau huka, hangatonuʻi mai. Kae taliʻi ia ʻo tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. Fika 8 ko ia ʻa Marisi ʻo ʻauti. Huka Haʻasini. ʻUnu mai. Tepiʻi pē ia tuku hifo ki lalo. Timi Haʻasini. Lako atu ʻenau tautuʻa kuo ʻosi ʻasi hifo ʻenau konga ʻenau fōueti ʻi loto. Fika 8 Haʻasini. Fakafoki mai heʻenau haafe ki mui. ʻOsi tokoto mai e kau tifeni ia ʻa Marisi. Puke tuʻu holo ai pē ʻi loto. ʻIo, kapakau ena ʻa Haʻasini. Fakafoki mai ki mui ki heʻenau leʻo kolo. ʻOsi ʻunu hifo ai pē tifeni ia. Feinga ke nau kaihaʻasi e pulu. Lakuʻi atu ki he tafaʻaki kiko. ʻOsi ʻi ai ʻenau sekeni. Tolongi fakalaka atu ki heʻenau kapakau. Toe takai mai ia ki loto. Puke tuʻu ʻa e timi ko ia ʻa Marisi. ʻUluaki mai pulu ki mui. Haʻu mai vaʻinga ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Lī mai ki he sengeni ko ia ʻa Haʻasini kae homo e pulu ia mei hono nima. Fesi. Homo e pulu ia mei he nima fesi ko ia ʻa Haʻasini. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni mita ʻe 3 ki loto, mei he laine vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Konga kelekele ʻa Haʻasini. Sikalamu. Pulu ʻa e Marist. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he sikalamu. Toe faʻu foʻou. Faʻu e sikalamu. Pulu ʻa ʻApifoʻou, lī pulu ki loto. Hukaʻi mai ki mui ki he vaʻe ʻenau fika valu. Toʻo ʻenau fika valu. Takai atu ki he tafaʻaki panisaiti. ʻAsi fai ʻenau leʻo koloa ʻanautolu. Kiʻi fakatotoloʻi mai ki mui. Toe tuliʻi atu pē ia ʻe Foʻou ʻo maʻu, lakui atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo koloa kuo ʻosi ʻasi mai ai. Kae homo e pulu. ʻIo. Toe pukeʻi hifo pē ia ʻe ʻApifoʻou ʻo tataʻo kae pehē he fakamaau naʻe ʻauti. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau laine ʻauti. Pulu ʻa Haʻasini. Laine mita 10 ki he laine tataʻo. Tolongi mai ki mui kae ke maʻu ia ha taha. Kae ʻohofi mai he breakaway ko ia ʻa Haʻasini. Nau feinga ke nau toʻo e pulu. ʻOsi laki mai ʻe Marisi e pulu. ʻAsi mai pulu ki he tafaʻaki ʻa Marisi. Tuʻu mai ki heʻenau fesi. ʻOsi fakatokolahi mai ʻenau leʻo koloa ki mui. Kiʻi tami mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau, ne feinga ke ne ʻohofi atu ki he laine tataʻo. Kae pehē fakamaau laine naʻe ʻauti. Pulu ʻa Haʻasini. Tolongi mālohi mai ki mui kuo ʻosi ʻasi fai e taha ʻenau kau fika valu. Foueti. Hapoʻi lelei pē ʻo hangatonu mai fakamaʻu. Tolongi mai ki mui ki heʻenau fesi. Kahi māʻolunga mai. ʻOsi ʻasi mai leʻo kolo ia ʻa Marisi. Toʻo ia e pulu. Monoʻi hake ki heʻene kapakau. Hangatonu atu ki loto. Toki paasi mai ki loto ki heʻene senitā. Feinga Haʻasini ke nau kaeʻasi e pulu. ʻIkai ke lava. Puke tuʻu mai ai ʻa Foʻou. Kiʻi tami loi pē ʻenau hafe pea ne toe huhuʻi mai ʻo monoʻi hake ki he taha ʻo ʻenau kau foueti. Pehē fakamaau naʻe mono ia ki muʻa. Fakamālō lahi foki kia Tēvita Fatafehi Puloka. Fakafofonga Tongatapu ʻUluaki. Fakafofonga Tongatapu ʻUluaki. Kiʻi water break. Mahino ko e tukutuku atu kuo kiʻi māfana mai e ulo ia ʻa e laʻā. Fakamālō lahi ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL tā kātoa. Ki he pule, ki he kau ngāue ʻa e TCC, mo e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, tau ʻinasi ai ʻi he fakamafola fakahangatonu mei he Paʻake Teufaiva. Fakamālō foki ki he kau vaʻinga tutuku mei he timi ko ia ʻa e Kolofoʻou Lions. ʻEhuti, pehē kia Silivenusi pea mo Pauliasi Taumoepeau, nau fiefia ke kau mai ke fakamafola fakahangatonu atu ʻa e kuata fainolo ʻo e ʻaho ni. Pehē ki he semifainolo ʻo e uike kahaʻu, hanga atu ai pē ki he fainolo ʻo e feʻauhi. Tatau pē ʻa e timi fefine pea mo e timi tangata. Fili ʻa e Marist ia ke nau ʻaka nautolu ki he kolo. Fekai lolotonga 7 ʻa Marist ki he 0 ʻa Haʻasini. ʻAkahi ia hū. ʻUnu hake e timi ia ʻa Marist ʻo ʻApifoʻou ʻo 10 ki he 0. Kick off mai ia Haʻasini. ʻAkahi māʻolunga mai ia. Knock on ia e timi ia ʻa ʻApifoʻou. Tuku ange pē fakamaau e vaʻinga ʻalu. Sekeni ʻa ʻApifoʻou. Fakamaau ʻa Haʻasini kātaki. Tuku mai, haafe. Lakuʻi mai ki mui ki heʻenau fesi. Hangatonu mai ka taliʻi lelei ʻa ʻApifoʻou, tuku hifo ki lalo. Pea fakamaau knock on ia ʻApifoʻou. Tuku ange vaʻinga ia maʻa Haʻasini. ʻUnu mai. Vaeuʻanga mālie eni halfway, pea mo e mita 10, pea mo e laine mita ʻe 22. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo Haʻasini. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he mita 5 ki he laine mita ʻe 22. Mita 5 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Haʻasini, haafe Haʻasini, lī pulu ki loto. Hukaʻi mai tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. Ki Tamiloi pē ka ne monoʻi atu ki heʻene senitā ki loto. Taliʻi lelei tuku hifo ki lalo. Tautea fakamaau ai ʻa ʻApifoʻou. Tautea ko eni meimei maʻu e hangatonu ki he fuʻu pou. Fuʻu pou fakahihifo ʻo e kolo. Meimei maʻu pē hangatonu ki he loto kolo. ʻAka ngali faingofua pē. Vaeuʻanga mālie mita, laine mita 22, pea mo e laine mita 10. Mita 10 ki loto, ki tuʻa mei he laine mita 22, konga kelekele ko ia ʻa ʻApifoʻou. Fakahoko mei ai Haʻasini ʻa e ʻaka ko eni. Kiʻi ʻahiʻahi pē. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. Fakafoki mai e vaʻinga ki loto. Tolopo atu, Marist. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui, hapoʻi lelei pē ʻa FS ʻa Haʻasini, ʻo ne ʻakahi mai ia ki tuʻa. Haʻu ai pē pulu ia ʻauti. Laine ʻauti fakahihifo. Laine ʻauti fakahihifo, pulu ʻa Marist ʻa Foʻou. Huka Marist. Keli e pulu ki loto. Laine ʻauti nounou pē. Tolongi lelei atu. ʻIkai ko ha lī lelei ia. ʻIkai ko ha lī lelei ia. Fakafokifā mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Ngāueʻaki e nima ki tuʻa ʻo e laine ʻauti. Kae ke hangatonu e lī. Pulu ʻa Haʻasini. Sikalamu ko eni. Veʻe laine mita 10, konga kelekele ʻa Haʻasini. Pulu ʻa e hafe Haʻasini. Toʻo mai fika 8. Leleʻi mai laine blindside. Fakamaʻu ai, tuku mai ki mui. ʻOsi ala lelei hafe ki ai. Kiʻi tami loi pē fesi ka ne taki atu ki tuʻa. Tolongi atu ki heʻene senitā. Homo e pulu mo hono nima, pehē fakamaau. Naʻe ʻalu pē ki mui. ʻAsi hifo senitā, aʻu hifo ki he laine vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Fakamaʻu ai. Tuku mai pulu ki mui. ʻOsi tuʻu fesi atu ʻenau kiʻi hafe. Tolongi fakalaka mai ki loto. Ki tuʻa ki heʻenau fika 8. Toʻo lelei mai pē ia. Mono hake ki heʻenau huka. Offload hake ki heʻenau kapakau. Tukiʻi hangatonu hifo, foueti ko ia ʻa Haʻasini. Tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. Kiʻi ʻakahi māʻolunga hake pē ia ki ʻolunga. Toe pulu ia teka mai ki tuʻa ʻo ʻauti ʻi he laine mate ia. Fakafoki mai e fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu, sikalamu ko eni he laine mita 10 tonu, konga kelekele ʻa Marist. Lī ki loto he hafe, tuku mai pulu ki mui, toʻo, tolongi atu ki heʻene fesi. ʻAkahi māʻolunga hifo ki mui. ʻAlu hifo ki ai e leʻo kolo ia Haʻasini. Toe e pulu ʻo teka mai ki mui ka ne kiʻi saiti pē ki loto. Ne feinga ke ne hangatonuʻi mai. Fakamaʻu lelei ai. Kapakau eni ʻa Haʻasini ʻunu mai ia ʻo ʻakahi māʻolunga mai ia pulu ʻo haʻu ʻauti. ʻAuti ko eni he laine mita 10 tonu. Laine mita 10 tonu. Marist, tolongi atu, toʻo lelei pē ʻenau huaka, kaihaʻasi e pulu ia ʻe he timi ʻa Haʻasini, tautea e fakamaau ia, ko hono tā ʻe ia e nima mo feinga ʻi lounga. ʻIo, ʻi ʻolunga ia ʻi he laine ʻauti. ʻAkahi mai ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai laine mita ʻe 22 tonu. Ko konga kelekele ko ia ʻa Haʻasini, pulu ʻa e Maris Tonga Foʻou. Huka, tolongi atu. Toʻo lelei pē ʻi mui ʻe heʻenau matatolu, hangatonuʻi atu kae tuʻi lelei pē ia tuku hifo ki lalo. Taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo ʻe he kapakau ko ia ʻa Haʻasini. Fakafoueti atu. Timi ʻa e Maris, lako mai ki heʻenau tautuʻa, tuku ki tuʻa ki heʻenau kau senitā, ne fie ke ne ʻohofi atu e laine tataʻo. Kae taliʻi ia tuku mai ai pē ki tuʻa. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau laine ʻauti, mita 5 ki he laine tataʻo ʻa Haʻasini. Tolongi mālohi mai ki mui. Tolongi lōloa mai, hapoʻi mai fika 8 ʻa Haʻasini ʻo ne ʻakahi mālohi mai. ʻIkai ke hapoʻi ha taha kae tō e pulu ʻo teka mai, mafua mai ki tuʻa. Maʻu heʻenau kapakau e kiʻi kamata tami loi pē kae taliʻi e tuku mai ki loto. Foki mai ʻa Haʻasini ia kae ʻasi e pulu. Toʻo ia heʻenau leʻo kolo. Fakamaʻu ai. Naʻu mai ki he laine mita 10. Tuku atu ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai heʻenau fesi ia ki tuʻa ʻauti. ʻIkai ko ha ʻaka lelei ia. ʻAka ia ʻi tuʻa he loto laine mita ʻe 22, vahaʻa mo e laine mita 10. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau laine ʻauti. Mita 5 ki he tuʻa mei he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Haʻasini. Huka ʻa ʻApifoʻou ke lia e pulu ki loto. Tolongi mai, toʻo lelei pē ʻa e hū ʻa ʻApifoʻou ʻi mui. Lako mai ki mui ki heʻenau kau tautuʻa sekeni ʻa Marist. Fie ke ne hūʻi hangatonu atu. Tuku mai ki mui, lako atu ki heʻenau senitā. ʻOsi fakatokolahi mo ʻenau leʻo kolo. Kei lele pē ʻenau senitā ki tuʻa, feinga ke taliʻi lelei ia. Kae ke ne mono atu ki tuʻa ki heʻene leʻo kolo. Kae fakamaʻu pē ʻo tuku mai ki mui. Lako mai ki heʻenau kau foueti. Mita 5 ki he laine tataʻo. Aʻu eni ki he mita 4. Feinga Haʻasini ke nau kaihaʻasi e pulu. ʻE tautea heni. Siʻi faʻo e ʻuluaki, feinga Haʻasini ke nau kaihaʻasi. ʻIkai ke lako mai ki he tafaʻaki ko eni. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau matatolu. Tuku mai ai pē ki heʻenau kapakau. Tuku mai ai pē ki heʻenau kapakau. Ne taivaʻi atu ai pē ʻe ia ʻa e laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻUnu e ʻaka ʻa ʻApifoʻou ia 15 ki he 0. ʻUnu ʻaka ʻApifoʻou ia 15 ki he 0 ʻa Haʻasini. Tolopu mai. Fesi ko ia ʻa Haʻasini. ʻIkai ko ha tolopu lelei ia. Fakafoki mai e fakamaau ki heʻenau sikalamu kae pulu ia ʻa Marist. Sikalamu, ʻe ʻoka mālie malaʻe, pulu ʻa Marist. Toʻo ʻena fika valu paasi ki heʻenau hafe, takai hifo nautolu ia he tafaʻaki blindside, ʻasi hifo ʻenau leʻo kolo mo e pulu. Mono mai ki mui, ki he taha ʻenau kau fōueti, tukiʻi hangatonu atu. Tali lelei pē Haʻasini, tuki fua ki lalo. Kei puleʻi pē Marist e pulu, laku mai ʻenau tautuʻa. Mono mai ki heʻenau sekeni, tuku mai ki heʻenau senitā, kuo ʻosi aʻu hifo e tifeni ia. Pukeʻi lelei ai pē ia ʻe he kapakau. Feinga ke ne toʻo ai pē mo e pulu. Kae ʻasi mai ki mui he tafaʻaki ʻa e Marist, laku mai ki heʻenau huka, tukiʻi hangatonu atu. Taliʻi pē tuki fua mai ki mui. Vaʻinga he loto malaʻe tonu ʻi he vaeuʻanga mālie he lolotonga ni. Kiʻi taaʻi pē ki ʻolunga heʻenau fesi ka nau tuku tataʻo mai ki ai. ʻOsi tali lelei mai leʻo kolo ia ʻa Haʻasini. Kiʻi monoʻi hake ʻolunga ki heʻene kapakau. Saiti mai pē ʻo aʻu mai ki loto, monoʻi mai ki tuʻa. Lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻene kau tautuʻa kae tuku mai ki heʻenau matatolu. Homo e pulu mei hono nima, kae ʻasi ia ʻe Marist. Kaunitā ʻateki mai ia pē ʻa Marist he lolotonga ni. Tali ia homo e pulu mei hono nima. Kae fakafoki ia ki he ʻuluaki knock on. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu, sikalamu ko eni laine mita 10. Maʻu hangatonu ki he loto kolo. Pulu ʻa e Marist ʻApifoʻou. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau senitā. Tukuʻi mai ki heʻenau kapakau kiʻi kakalo pē ki tuʻa ka ne toe saiti atu ki loto. Taliʻi lelei mai he fesi ko ia ʻa Haʻasini. Fakamaʻu ai ʻa ʻApifoʻou ia. Ui atu he hafe ʻene kau fōueti. Liʻi hangatonu mai ki heʻenau hua, tukiʻi atu, laku mai ki mui. Tuku mai ki heʻenau matatolu. Homo e pulu mei hono nima. ʻIkai ke ne maʻu lelei ʻe he matatolu ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kae fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. Tautea fakamaau ai ʻa e Marist, tepi fakavave pē ʻa e timi Haʻasini ia. ʻA ia ko e ʻaka tautea ko eni, ʻikai ke nau ʻakahi, ka nau tepi pē nautolu ke nau laku mai. Kiʻi kakalo laku atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, kakalo mai ki loto. Fakamaʻu ai, tuku mai ki tuʻa. Nau hafe, kiʻi taaʻi pē ki ʻolunga ka nau tuku taufetuli mai kae mafua hake ia toʻo mai ia ʻe he kapakau ko ia ʻa e Marist, nau maʻu ʻe nautolu e pulu fakamaʻu. Vahaʻa ʻo e mita 10 mo e laine halfway. Matatolu ko ia ʻa e Marist. Tuku mai ki mui. Ki he taha ʻenau kau fōueti. Hokaʻi hangatonu hifo. Laku atu ki heʻenau tautuʻa sekeni. Kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne huhui hangatonu hifo. Fakalaka hifo he vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tuku atu ki heʻenau fesi. Kuo ʻosi aʻu hifo e tifeni ia. Leʻo kolo ko ia ʻa Haʻasini ne kaihaʻasi pē pulu he taimi tatau. Tuku mai ki heʻenau senitā ne ʻakahi māʻolunga mai ki mui. ʻOsi tali ai ʻa e leʻo kolo ia ʻa e Marist. Kae tautea fakamaau ʻa Marist. Hā e meʻa ʻe fai heni Marist. Vaʻinga mātuʻaki fepolepoleʻi ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni kuo ʻakahi mai ia ʻo ʻauti. Ko e huka ko ia ʻa Haʻasini. Ko e huka eni ʻoku ne hanga fakahoko ʻenau fatongia ʻaka. ʻAkahi mai e huka ʻo ʻauti. Tolongi mālohi mai pulu. Toʻo atu he breakaway mei mui. Kae pehē he fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu. ʻIkai ke hangatonu e lī. ʻOmai fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 2 ki loto. Laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa e Marist. Sikalamu pulu ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Lī e pulu ki loto. Hukaʻi mai ki mui ki vaʻe ʻenau fika valu. Kei puke tuʻu ai he fika valu. Teketeke mai. Toʻo heʻenau hafe kae vave hono ʻohofi atu he hafe ko ia ʻa Haʻasini. Tali lelei tuku ki lalo. Kei ruck mai pulu ki mui. Pulu pē ia ʻa e Marist. Kei toʻo pē heʻenau fesi. Hafe ʻo tolongi fakalaka mai heʻenau fesi. Kae ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe heʻenau sekeni. Kae ifi e fakamaau ia. Nau foki mai ʻo sikalamu. Foki mai ʻo sikalamu. Kuo taaʻi ʻaupito ʻa e konga ʻuluaki ia. Sikalamu ko eni, maʻu e hangatonu ki he loto kolo. Pulu ʻa Haʻasini, toʻo heʻenau fika valu. Feinga ke ʻohofi atu kae taliʻi lelei atu. Monoʻi mai ki mui ki heʻene hafe. Mita ʻe 2 ki he laine taʻotaʻo. Pick and go atu ʻa e foueti ʻa Haʻasini. Fakafoueti atu pē vilo mai ki loto. Kae taliʻi lelei, maluʻi lelei pē Marist ʻenau laine taʻotaʻo. Toʻo heʻenau hafe. Fakalakaʻi mai ki heʻenau fesi. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kiʻi saiti hangatonu atu. Tonuʻi atu ki he laine taʻotaʻo. ʻIkai ke aʻu. Huka mai ki mui. Toʻo heʻenau breakaway ʻo ne ʻohofi atu ai pē laine taʻotaʻo. ʻO taʻotaʻo. ʻUnu atu. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga pulu ia hala. Tuʻu maʻu e pekai ko e 15. Marist ki he 5 ʻa Haʻasini. Konga ʻuluaki pē eni ʻo e vaʻinga, toe e miniti ʻe 2. Toe e miniti ʻe 2. Fesi ʻa ʻApifoʻou. ʻUnu mai. Tolopu mai. Hapo lelei pē Haʻasini. Faʻu ʻe nautolu e ʻuluaki. Toʻo heʻenau hafe ʻo kiʻi ʻakahi mai ki mui kuo ʻosi tali atu e fika valu ia ʻa Marist. Nau tuku hifo e vaʻinga ʻi loto. Lako atu ki he konga kelekele ko ia ʻa Haʻasini, kiʻi ʻakahi fakatō mai ki mui, ne toe tuliʻi mai pē ʻo maʻu. Kakalo mai ia ki loto, laine mita 22, ʻikai ke lava taliʻi lelei ʻo tuku hifo ki lalo. ʻO mei aʻu atu ʻa e toenga fōueti fakamaʻu ai, tolongi mai ki loto. Hangatonuʻi atu fika 8 ʻa e Malusi. Tuku mai ki mui, laine mita 22, toki tolongi mai ki mui ki heʻenau kau senitā. Taliʻi lelei ia he kapakau ko ia ʻa Haʻasini. Tuku mai ki mui. Nau teke atu. Teketeke atu e vaʻinga, ofi ʻaupito atu laine mita 10 he taimi ni. Ki he laine tataʻo. Kae kaihaʻasi ʻe Haʻasini ia e pulu. Toʻo heʻenau hafe ʻo feinga ke ne ʻakahi mai. Kae Siasi Tauni ia, kaihaʻasi ai pē, toʻo ʻe Malusi e pulu, nau faʻu ai pē ʻenautolu. Tolongi mai ʻenau hafe ki mui ki heʻenau matatolu. Feinga ke ne leleʻi hangatonu atu. Leleʻi hangatonu atu, kae tautea e fakamaau ai. Tautea e fakamaau ai ʻa e Malusi. Ofi ʻaupito pē ki he taimi ia. Nau toe ha miniti ʻe taha, ʻakahi mai ka ke ʻauti. Hapoʻi ia he leʻo kolo ko ia ʻa e Malusi. Hapoʻi ia he leʻo kolo ʻa e Malusi ʻo toki teka mai ai e pulu ia ʻo ʻauti. Koeʻuhi pē ko e kiʻi tokotaha eni he timi ko ia ʻa Haʻasini, kuo fai tokanga ki ai, pea kuo ʻosi fiemālie. Fiemālie lelei. ʻUnu mai fakamaau ke hoko atu ʻa e vaʻinga ia. Laine ʻauti, laine ʻauti ko eni he tafaʻaki, laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Haʻasini. Pulu ia ʻa Haʻasini. Huka ʻa Haʻasini. Tolongi atu. Toʻo lelei pē ʻi muʻa heʻenau hū ua. Paasi mai ki mui ki heʻenau hafe. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Kuo ʻosi ʻasi fai mo ʻenau senitā. Fakalaka hifo laine mita 10. Fakamaʻu ai. Tuku mai ki lalo. Ko e pulu ena ʻi mui. Vaʻe ʻenau hafe. Tuku mai ki heʻenau hū ua. Fakamaʻu Haʻasini, laku mai. Tolongi lōloa mai ki tuʻa. Ki heʻenau hū ua, kuo ʻosi ʻasi mai pea mo ʻenau huka ʻi loto. Feinga ke ne leleʻi fakalaka atu. Paasi mai ki mui ki heʻenau fesi. Maluʻi lelei pē Haʻasini ʻenau pulu. Ofi ʻaupito atu ki he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Malusi. Ifi atu e taimi mei tuʻa. Kei moʻui pē ʻa e pulu ia. ʻIo, tautea e fakamaau ai ʻa e Marist ʻa Foʻou. ʻIo, fili ai ʻa Haʻasini ia. Fili Haʻasini ia ke nau ʻahiʻahi ki he kolo. Leʻo kolo ʻa Haʻasini. Koeʻuhi ko e toutou tō ʻa e pulu. Kaniseli ai pē fakamaau ia ʻe Tautea. Fakamālō lahi foki kau kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC tā kātoa. Ki he pule mo e kau ngāue. Fakamālō lahi ki he kau vaʻinga tutuku ʻa e timi Laione ʻa Kolofoʻou. ʻE Huti kae ʻumaʻā Silivenusi, Pauliasi Taumoepeau. Fiefia ke tokoni mo poupou mai ki he fakamafola ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni mo e poupou ki he timi fefine. Timi fefine ko ia Kolofoʻou. Ko nautolu nau lolotonga taki e poini, ko e teu semifainolo pē. Pea pehē ki he toenga talēniti ʻo e fānau vaʻinga. Fakamālō ia foki, Tevita Fatafehi Puloka. Tongatapu ʻuluaki. Tevita Fatafehi Puloka mo e teketeke talēniti vaʻinga ʻo e fānau. Kick off mai konga hono ua. Ka ko e vaʻinga quarter final hono ua eni, Marist pea mo Haʻasini. Ko e kai 15 Marist ki he 8 ʻa Haʻasini. ʻAkahi māʻolunga mai ia, hafe ʻa Haʻasini ʻo ova ia ki tuʻa. Fakafoki mai fakamaau ia ke nau laine ʻauti. Fakafoki mai ke nau laine ʻauti. Mita ʻe 5 ki he laine mita ʻe 22, pulu ʻa e Marist ʻa Foʻou. Huka ʻa Foʻou. Tolongi māʻolunga atu ki mui. ʻIkai ke maʻu lelei ia heʻenau hua, kae toʻo pē heʻenau matatolu mei mui. Tolongi mālohi mai, lako atu ki heʻenau fesi, ʻosi ʻasi hifo e tifeni ʻa Haʻasini ia, feinga ke nau kahe ʻasi pulu ka tautea e fakamaau. Vave ʻaupito, tepi fakavave pē huka. ʻAkahi mai ki mui ʻo nau tuku tataʻo mai ki ai. Toe pulu ʻo mafua hake. Toʻo lelei ai pē ia ʻe he taha e kau tautoʻa ko ia ʻa e Marist, laku atu ki mui ki heʻenau leʻo kolo. Laku atu ki mui ki he leʻo kolo ʻa Foʻou. Toʻo heʻenau hafe ʻo ne ʻakahi māʻolunga mai ia tō mai ki tuʻa. Mālohi ʻaupito ʻa e havili. Ne ʻakahi mai ia tō mai ki tuʻa. Fakafoki mai fakamaau ke nau laine ʻauti. Konga kelekele ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Konga kelekele Marist ʻo ʻApifoʻou. Vahaʻa e mita 10 mo e laine mita ʻe 22. Huka ʻa Haʻasini, tolongi atu. Heuʻi hifo pē ia heʻenau hua, tuku mai ki heʻenau hafe. Tolongi atu ki heʻenau fesi, falakaʻi atu ʻosi ʻasi mai e konga ʻenau kau foueti. Seti atu ʻa Haʻasini tafaʻaki ko eni. Tolongi mai ki heʻenau hua ke ne maʻu lelei e pulu. Homo e pulu mei hono nima. Vaʻinga mai ʻa Foʻou ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ia ai moʻo ʻApifoʻou. Kae fakafoki mai ai ʻe he fakamaau ia ke nau sikalamu. Laine mita 10. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Lia pulu ki loto, tuku mai ki he vaʻe ʻenau fika valu. Offside e hafe ʻa Haʻasini, kae tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e hafe ʻa Haʻasini. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. Kahe mai ʻa Haʻo ʻauti, laine mita ʻe 3 ki he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ko ia ʻa Haʻasini, pulu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Tae kapoi. ʻIo. Pulu ʻa Haʻasini. Pulu ʻa Haʻasini. Fakafoki mai vaʻinga he fakamaau nau sikalamu. Naʻe forward pass e timi ia ko eni ʻa Marist. Vaʻinga he konga kelekele ʻa Haʻasini. Pulu ʻa Haʻasini. Keli e pulu ki loto. Ka ke fiemālie fakamaau ki ai. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Pulu pē ʻa Haʻasini. Laku mai ki mui. Tolongi fakalaka mai ki heʻenau kapakau. Feinga ke ne leleʻi mai ki loto heʻenau senitā. Faʻu ai, laki lelei mai pulu ki mui. Tolongi atu. Nounou atu ki heʻenau fika valu. Aʻu mai ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tui foʻi ki lalo. Teketeke mai ʻosi mafao lelei mai huka ia ʻa Haʻasini, potiʻi hangatonu mai. Tali lelei tuku ki lalo. Tolongi fakalaka atu ki mui. ʻIkai ke maʻu ia heʻenau senitā ka ne sekeni. Feinga ke ne fute mai. Ofi ʻaupito mai he laine vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tautea e fakamaau ʻa e Marist. Kiʻi tepi fakavave pē ia ʻe he hafe ko ia Haʻasini. Ne tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻIo, pehē fakamaau naʻe tō pē ki mui. Fakamaʻu ai Haʻasini. Tuku atu ki mui ki heʻenau fesi. Monoʻi atu ki heʻenau breakaway fika fitu. Puke tuʻu ai he timi ko ia ʻa e Marist. Laku mai pulu ki mui. Tuku atu ki heʻenau fesi. Hokaʻi hangatonu atu ki heʻenau leʻo kolo. ʻOsi ʻunu hifo ʻa e tifeni ia. Nau puke tuʻu ai timi ko ia ʻa Haʻasini. Mālohi ʻaupito e ʻunu mai e fōueti ia ʻa e Marist. Kae tautea e fakamaau ia timi ʻa Haʻasini. Ka ko ʻenau ʻunu atu pē nautolu ʻo holoki hifo ai pē e molo ʻa e ki loto. Fakafoki mai he fakamaau. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa e ʻApifoʻou. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa e ʻApifoʻou ʻo ʻauti. ʻI he laine ʻauti fakahihifo. Mita ʻe 2 ki he laine mita 10, vahaʻa mo e vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Konga kelekele, konga kelekele eni ʻo Haʻasini. Pulu ʻa e Marist. Tolongi atu. Toʻo lelei pē heʻenau hua. Tui hifo ki lalo. Laku atu ki heʻenau tautuʻa kuo ʻosi ʻasi hifo e tifeni ia ki loto. Vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Monoʻi atu ki heʻenau sekeni. Kakalo mai ki loto. Tali lelei pē tuku hifo ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. Breakaway. ʻOhofi hangatonu atu. Falaka atu e laine mita 10. ʻOfi ʻaupito mai ki tuʻa. Tuku mai ki mui ki heʻenau fesi ka ke ne maʻu lelei. Kae ʻalu hifo e tifeni ʻo nau feinga ke nau puke tuʻu ai. Laine, loto laine mita 10, konga kelekele ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Hafe. ʻAkahi māʻolunga mai ia ki mui, tō ia pē ia ʻi loto ʻo toki teka mai ai pē ia ʻo ʻauti. ʻUnu atu ai pē kau fetongi ʻa e timi ʻa Haʻasini. Laku atu pē kau fetongi ia ki loto. Malumalu lelei ʻa Teufaiva ʻi he efiafi ni. Ko e vaʻinga kuata fainolo, ko e vaʻinga eni hono ua. Haʻasini, pea mo e Marist. Lolotonga 1-5 e Marist, ki he 8 ʻa Haʻasini. Tautea e fakamaau ko hono puke ia e nima e kau puna pulu. Mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. ʻAkahi māʻolunga mai ia ʻo haʻu ʻo ʻauti. Tonu ʻaupito e fakafuofua e fesi. Ko ia ko e laine ʻauti mo e māmālohi ʻa e matangi. Tuku mai e vaʻinga. Huka. Huka ʻa e timi ʻa Haʻasini. Tolongi mai. Heuʻi mālohi mai pē ia e hū ua ko ia ʻa Haʻasini. Tolongi fakalaka atu ki loto kuo ʻosi hū mai nau puekauē fika ono. Fakamaʻu ai ki loto. Fakalaka mai vaʻinga mālie malaʻe. Kiʻi nima nima, laʻilaʻi nima mai ʻa e timi ko ia ʻa Haʻasini. Vave ʻaupito e tifeni ia. ʻOsi fakamaʻu e ruck, tuku mai ki mui, laku atu, nounou atu ki heʻenau kau mata tolu. ʻOhofi atu e laine mita 10 kae kaihaʻasi he timi ʻa Marist. Counter attack mai pē nautolu, tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kae ʻikai ke ne maʻu lelei. ʻUnu atu ai pē ʻa e foueti. Poupouʻi atu. Nau fakamaʻu e pulu, tuku mai ki mui. Hū ua. Kiʻi lakuʻi mai ki loto ki heʻenau mata tolu. Tukiʻi hangatonu mai. Ofi ʻaupito mai ki he laine vaʻinga mālie ʻo e malaʻe kae ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau, naʻe pehē kuo knock on. Knock on. Timi ʻa e Marist. Sikalamu, sikalamu ko eni he mita ʻe 3 ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Pulu ʻa Haʻasini. Konga kelekele eni ʻa e Marist. Konga kelekele ʻa e Marist. Vaʻinga ena, tuku mai. Hukaʻi mai ki mui, toʻo heʻenau fika valu. Lakuʻi mai ki mui ki heʻenau hafe kuo ʻosi ni ʻasi hifo e konga ʻenau kau tautuʻa ka ke maʻu lelei ha taha. Toʻo pē heʻenau leʻo kolo kiʻi taitaimi mai ka kuo ʻosi ofi ʻaupito mai ʻa e kau tifeni ia. Feinga ʻa e Marist ke nau toe ʻohofi mai. Kae maʻu pē Haʻasini e pulu. Liʻi atu ki heʻenau fika valu ka ne hangatonuʻi mai ki loto. Vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Fakamaʻu ai ki lalo. Tuku mai ki mui, nounouʻi mai ki he blind side kuo ʻosi ʻasi hifo e konga ʻenau tautuʻa ai. Fakalaka hifo e vaʻinga he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Hafe Haʻasini tolongi fakalaka mai ki mui. ʻIkai ha taha ia ai. Toʻo mai pē ia he taha ʻenau kau tautuʻa. Feinga ke ne ʻohofi mai ki loto ki heʻene kau faueti. Fakamaʻu ai. Haʻasini, toʻo pē he hafe ʻo ne liʻi mai ki heʻenau fesi. ʻAkahi mai ki mui, ke ko e ʻaka māʻolunga. Holoholo lalo atu, maʻu lelei mai ia ʻe he kapakau ʻa e Marist. Toe kakalo hifo pē ia, ʻalu hifo, taki hifo, ʻalu hifo ki he tafaʻaki kiko. ʻAkahi fakatō hifo ia. Toʻo ia he kapakau ko ia ʻa Haʻasini. Fakamaʻu ai. Vaeua ʻanga mālie ʻo e malaʻe. Hoko ai ʻa e vaʻinga ni, tolongi fakalaka mai he huka. Laku mai ki heʻenau fesi, kakalo mai ki loto. Vaʻinga mālie ʻo e malaʻe tuku ai. Offload hake ki ʻolunga. Maʻu he taha ʻenau kau hū ua. Kei ʻunu pē Haʻasini ki muʻa, kae pehē ʻe he fakamaau. Pehē ʻe he fakamaau naʻe knock on. Fakamālō lahi ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL tā kātoa. Kautaha ko eni, kautaha ʻa Tonga, maʻa e Tonga. TCC mo e UCOL tā kātoa, ko ʻenau service, pea pehē ki heʻenau network, ko eni ʻoku lele ʻaki ʻetau fakamafola. Pea mei he malaʻe Teufaiva. Fakamālō lahi ko ʻenau toe tokoni fakapaʻanga ki hono fakamafola atu ʻo e vaʻinga quarter final ʻi he taʻu ni. Pulu ʻa e Marist. Tautea e fakamaau ia ʻa e Marist. Free kick. Tepi. Fakavave pē. Tukuʻi atu ki tuʻa ki he senitā. Senitā ko ia Haʻasini. Fute hifo. Ofi hifo ki he laine mita 10. Konga kelekele ʻa e Marist. Toʻo pē ia ʻe he taha ʻenau kau sekeni, toʻo heʻenau sekeni, ʻohofi hangatonu atu. Tui lelei, tuku ki lalo, ofi mai mo ʻenau kapakau kae ʻasi mai pulu ia ki tuʻa, pulu ia ʻa e Marist, tolongi mai fakavave. Vave ʻaupito hifo e kau tifeni ia ʻa Haʻasini, nau feinga ke tēkoloʻi fakataha mo hono kaihaʻasi e pulu, ʻikai ke lava. Toʻo he hafe, ʻakahi māʻolunga mai, ʻosi tali lelei ʻe toe e kapakau ia ko ē ʻa Haʻasini. Toe pamuʻi māʻolunga mai. ʻI ai ʻa e hafe, tukuʻi atu ki heʻene fesi, lako atu ki he tafaʻaki ki kō, ki he senitā, tukuʻi atu ki he kapakau. ʻAlu hifo he tafaʻaki laine ʻauti ki kō, monoʻi atu ki he taha ʻenau ki he senitā. ʻIo, ko e hoosi lele hola. Kaʻu ʻene kau tama lele hangē ha fuʻu hoosi hola. ʻIkai ke toe ofi atu ha taha ia mei Haʻasini. Aʻu ai ʻa e senitā ia ʻa e Malisi ki he laine tataʻo. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo e vaʻinga. ʻUnu kakai ia 20. 20 ki he 8. Teke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake ai ʻa e kai ia ʻo e Marist ʻo ʻApifoʻou ʻo 22 ki he 8. Fakafoki mai fakamaau, kick off mai Haʻasini mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻOsi tuli foki ai ʻa e hū ia ʻa Haʻasini ʻo maʻu ʻe ia e pulu. Faʻu ai, ʻuluaki mai pulu ki mui. Nounou atu ki heʻenau hū, tuku foki ʻenau fesi ki ʻakahi māʻolunga atu. Toe tuli hifo pē ʻo maʻu, monoʻi mai ki mui ki he taha ʻenau kau fōueti, fika 8. Haʻasini. Ofi ʻaupito mai, laine mita 10. Laine mita 10. Tautea fakamaau ai ʻa e Marist. Tautea ʻe he fakamaau ko e vaʻinga ʻofisaiti ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. ʻUnu mai ai ʻa Haʻasini ia. ʻAkahi mai pulu ʻo ʻauti. Laine mita 10 tonu. Mita 10 ki he laine tataʻo. Fili ʻa Haʻasini ke nau laine ʻauti kakato. Fili ʻa Haʻasini ke nau laine ʻauti kakato. ʻUnu atu. Heuʻi mai ia, toʻo lelei pē ia ʻe heʻenau hū, paasi atu ki heʻenau fesi. Hokaʻi hangatonu mai ki loto. Mita 7, ki he laine tataʻo, tuku mai ki mui. Ki heʻenau hū, tukiʻi hangatonu atu. Malu ʻaupito pē tifeni. Tukuʻi atu. Taha ʻenau kau breakaway, fika 7. Puke tuʻu ai ʻe he Malisi ʻa e pulu ʻi ʻolunga. Nau kaihaʻasi ai pē. Tuku mai ki mui ki heʻenau fika 8. Toʻo heʻenau hafe ʻo ʻakahi māʻolunga mai ia haʻu ki mui. Teka mai ai pē pulu ia ʻo ʻauti. Teka mai ai pē pulu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni he laine mita 10 tonu, konga kelekele ʻa Haʻasini. Pulu ʻa Haʻasini. Tolongi atu pulu ki loto. Toʻo lelei hifo pē ʻe hū ʻa Haʻasini kae homo e pulu mei hono nima. ʻOsi ʻasi atu e timi ia ʻa e Foʻou, feinga ke nau kaihaʻasi e pulu. Kae ʻikai ke fiemālie fakamaau. Fakafoki mai ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e laine mita 10. Konga kelekele ʻa e Marist. Konga kelekele ʻa Marist. Hafe ʻa Marist ke lī e pulu ki loto. Lī atu e pulu. Toʻo lelei mai pē ia. Kuo ʻosi ofi ʻaupito mai mo e hafe ia. ʻO taliʻi lelei pē tuku hifo ki lalo kae ʻohofi hangatonu mai he fesi ʻa e Marist ki loto. ʻOsi ʻi ai pea mo e, ʻio, kuo ʻosi ʻi ai pea mo e fōueti ia ʻa Haʻasini, nau kaihaʻasi nautolu e pulu kae tautea e fakamaau. Hono kei puke pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. ʻAkahi māʻolunga mai pulu. ʻIkai ke ʻauti ia. Haʻu māʻolunga pē ia, hapoʻi lelei atu he hafe. Tuku mai ki mui ki heʻene kapakau. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni ki he laine ʻauti. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Fakamaʻu ai e pulu ia ʻe Marist. Vave ʻaupito e tifeni ʻa Haʻasini, feinga Haʻasini ke nau kaihaʻasi e pulu. Tautea. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻe Marist. ʻIkai ke tukuange e pulu. ʻAkahi māʻolunga mai pē ia ʻo haʻu ai pē ʻo ʻauti. Ko e laine ʻauti ko eni mita 10 ki he laine tataʻo. Mita 10 ki he laine tataʻo. Huka ʻa Haʻasini ke lī e pulu ki loto. Lī e pulu ki loto. Faʻu e mōl ʻe Haʻasini. Nau feinga ke nau teketeke atu. ʻIo, ngaʻunu ki muʻa. ʻOku ngaʻunu ki muʻa ʻenau mōl. Drive lelei ʻaupito. Puleʻi lelei pē ʻe Haʻasini e pulu heʻenau huka mei mui. Kei ʻunu atu, mita 5. Nau ofi atu ke ni holoki atu ai ki lalo. ʻUnu mai ʻa e fōueti ko ia ʻa Haʻasini, tuku mai pulu ki mui. Monoʻi mai ki heʻene sekeni. Hafe, tuku mai ki mui ki he taha ʻenau kau fōueti talifaki. ʻUnu atu e vaʻinga, ʻohofi atu e laine tataʻo kae tautea e fakamaau ai ʻa Marist ʻa Foʻou. Tepi. Hokaʻi hangatonu atu ki he laine tataʻo. ʻIo, foaki ai pē ʻe fakamaau ia e tataʻo. Aʻu ai ʻa Haʻasini ki he laine tataʻo. ʻUnu hake kai ia 13. Tokelau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga ia hū, ʻunu hake ai ʻa Haʻasini ia ʻo 15 ki he 22. 15 ki he 22. Fakafoki mai fakamaau ke nau tolopu kamata, kick off. Marist ʻo ʻApifoʻou. Tolopu māʻolunga ʻaupito mai. ʻOsi ia e timi ʻa Haʻasini. ʻA ia ko e fepaki eni ʻolunga ʻa e fika 8 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Pea pehē foki ki he fika 8 ʻa Haʻasini. Lako e pulu. Tuku atu ki tuʻa. Kei maʻu pē pulu ia ʻe ʻApifoʻou. Fakamaʻu ai. Loto laine mita 22 eni. Konga kelekele ko ia ʻa Haʻasini. Tukiʻi mai ki loto. Haafe, tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau fika 8. ʻOsi ʻasi hifo pea mo ʻenau fesi. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau taha ʻo ʻenau kau hua. Feinga e Malusi ke nau toʻo. Pick and go, ʻunu atu. Kae tautea e fakamaau ai ʻa Malusi. Hono puke pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. Tautea e fakamaau ko hono puke ʻa e pulu ki lalo ki he kelekele. Mole ai e faingamālie ʻo e Malusi ke nau toe aʻu ki he laine tataʻo. Tautea e fakamaau, mita ʻe 7 ki he laine tataʻo. Fakahoko ai ʻa e tautea ko eni. Ko e pē ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi he timi ʻa e Malusi, fai tokanga ki ai. ʻAkahi mai ia he fesi ʻa Haʻasini ʻo ʻauti. Tolongi mālohi mai pulu, toʻo lelei pē ia ʻe he timi ʻa e Haʻasini. Laku mai ki heʻenau fesi. Kiʻi ʻakahi fakatō mai ki mui, nau tuku tataʻo hifo ki ai, kuo ʻosi ʻasi mai ʻa e kapakau ia ʻa e Malusi, kuo ʻosi fakataha pē mo e tifeni. Nau puke tuʻu ai pē ʻo fakalaka mai laine halfway. Kae tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ai ʻa Haʻasini. Tautea e fakamaau ia ʻa Haʻasini. Mita ʻe 3 ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Koeʻuhi ko e tokotaha ʻi he timi ko ia. ʻIo, ko e tokotaha timi ʻa e Malusi fai tokanga ki ai. Ngali ʻoku faingamālie pē. Fakafoki mai e vaʻinga, fakamaau. Mita ʻe 4 ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Fakahoko e ʻaka tautea ko eni. Mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. ʻAkahi māʻolunga mai ia ʻe he kapakau ʻa e Malusi ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni ki he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa e Malusi. Tolongi māʻolunga atu. Toʻo lelei hifo pē ia he timi ʻa e Malusi. Monoʻi atu ki mui ki heʻenau sekeni. Hū ʻi hangatonu hifo ki mui heʻenau leʻo kolo kae taliʻi lelei ʻo tuku hifo ki lalo. Fakalaka atu e vaʻinga he mita ʻe 22. Lako atu ki tuʻa. Tuki ʻi hangatonu hifo. Aʻu hifo ki he laine mita ʻe 10. Tolongi mai. ʻUnu mai vaʻinga he ki loto. Ki he ofi mai ʻenau haafe. Tolongi mai ki heʻenau hū ua, kuo ʻosi ʻasi mai ʻenau kau tautuʻa ki tuʻa. Feinga ke ne hū ʻi hangatonu hifo heʻenau leʻo kolo. Kae puke tuʻu pē he timi ʻa Haʻasini. Laine mita 22. Laine mita 22, ʻa e konga kelekele Haʻasini. Lako atu ki tuʻa. ʻOsi takai hifo ʻenau senitā ki ai. Offload mai ʻo paasi atu ki heʻenau leʻo kolo. Kakalo mai ki loto. Toe tukuʻi atu ki tuʻa. ʻOhofi atu ai pē ki he laine tataʻo kae toʻo ia ʻe he kapakau. Kae ʻasi ʻe he kapakau ko ia ʻa Haʻasini. Fakafoki mai e fakamaau ke nau tautea. Tautea ko eni ʻoku faingofua ʻaupito ʻete sio atu ki he loto kolo. Meimei maʻu e hangatonu ki he loto kolo. Meimei maʻu e hangatonu lelei ki he loto kolo. Mita ʻe 15 mei he laine tataʻo. Mita ʻe 15 mei he laine tataʻo. Fakakaukau ai e kapakau ko ia ʻa e Mālisi ke nau kiʻi ʻahiʻahi. Ke nau kiʻi ʻahiʻahi ki he kolo. ʻAka ngali faingofua eni ia ki he Mālisi. Maʻu pea mo e hangatonu lelei ki he kolo. Pea pehē ki he kiʻi māmālohi mo e havili. Ko e ke fuʻu faingofua ʻaupito e vakai atu ki he ʻaka ko eni. Kae kehe. Fokotuʻu lelei e pulu. Holomui mai ki mui. Ngaʻunu mai. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. Vāmamaʻo ʻaki e 10. Poini 10. ʻA e vāmamaʻo ʻa e Kai. 25 ʻa e Mālisi ʻo ʻApifoʻou ki he 15 ʻa e timi ʻa Haʻasini. Kick off mai. Haʻasini. ʻAkahi māʻolunga mai ʻo hapoʻi lelei pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Mālisi. Hangatonuʻi mai, kei fute mai pē ʻo aʻu mai ki he laine mita 10. Haʻu mei he kau sapota. Lakuʻi atu ki heʻenau hua. Feinga ke ne hangatonuʻi mai kae taliʻi lelei e tuku filalo. Lakuʻi mai pē ki mui ki heʻenau matatolu. Feinga ke ne hūʻi atu ki loto. Tuku mai ki mui heʻenau haafe. Lakuʻi atu ki heʻenau fesi. ʻO kaʻi lōloa atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kiʻi fakatōʻi ki mui kuo ʻosi ʻasi foʻi ʻenau leʻo kolo mo ʻenau kapakau. Ka ne toe lakuʻi mai ki loto kae ke maʻu lelei ha taha. Kae ifi fakamaau. Pehē naʻe ʻauti. ʻUnu mai ki he laine ʻauti. ʻA ia ko e laine ʻauti ko eni. Mita ʻe 5 ki he laine mita ʻe 22. Vahaʻa pea mo e laine mita 10. Koeʻuhi pē ko e toko ua ia ʻi he kau vaʻinga, ʻoku fai ki ai e tokanga. Huka ko ia ʻa Haʻasini, pea pehē ki he taha e kau fōueti taka ko ia ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Foki mai ʻa e vaʻinga ki he laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni he laine ʻauti fakahahake. Mita ʻe 5 ki he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Haʻasini, pulu ʻa Haʻasini. Tolongi mai pulu ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha kae toʻo ia he matatolu ʻa Haʻasini, lelei hangatonu mai ki loto kae kaihaʻasi e pulu ia ʻe he matatolu ko ia ʻa e Marist. Pampa ia tai pē ʻe ia ʻa e taha e kau ko e fesi ko ia Haʻasini, kae fakafoki mai fakamaau, ko e knock on timi ʻa e Marist ʻi he laine ʻauti. Knock on timi ko ia ʻa e Marist ʻi he laine ʻauti. Ange faingamālie ia pea maʻa e timi ʻa Haʻasini. Hafe ke lī e pulu ki loto. Faʻu e sikalamu, hukaʻi lelei mai tuku mai ki mui. Tolongi fakalaka mai ki heʻene fesi ki ʻakahi fakatōnau, tuku tataʻo mai ki ai. Toe toʻo pē ia ʻe Haʻasini, laku mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. ʻOsi ʻova mai ki tamiloi pē ʻenau leʻo kolo. Ka ne toe pukeʻi. Kae ifi fakamaau ko e knock on. Mālie ʻaupito e fakakaukau ʻa e leʻo kolo ko ia Haʻasini, ki tamiʻi loi pē ka ne toe pukeʻi ʻo saiti atu ia ki loto. Ka kuo ʻosi ʻova mai e kapakau ia ki tuʻa. Fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau sikalamu. Hifo mai vaʻinga ki he kuata fakaʻosi. Kuo fakalaka taimi ia ʻi he vaʻinga mālie ʻo e ʻaho. Hifo e ʻaho ia ki he houa fakaefiafi. Moutolu ko ē ʻoku mou vakai mai ki he fakamafola ni, toʻotoʻo mai hoʻo kiʻi sāketi fakamāfana. Lī pulu ki loto. Tautea fakamaau ai e Marist. Tautea fakamaau e Marist ʻi heʻenau sikalamu. Mākaʻi pē ia. Fesi ʻa Haʻasini. ʻUnu mai ai pē ia ʻo nau laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Lolotonga fakalaka ʻaupito ʻa Haʻasini, ʻa Marist ia. Fakalaka ki ai poini ʻe 10. 25 ki he 15. Huka ʻa Haʻasini. Tolongi lelei mai pē ia. ʻIkai ke hangatonu e lī. Kae fakafoki mai. Fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau sikalamu. Pulu ʻa e Marist. Pulu ʻa e Marist ʻo Kolofoʻou, ʻo ʻApifoʻou. Sikalamu. Marist ʻo ʻApifoʻou. Sikalamu ko eni he laine mita 5 totonu ki he laine tataʻo ʻa ʻApifoʻou. Faʻu e sikalamu, tautea fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Tautea fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Tepi fakavave pē. Tepi fakavave pē, huka ia ʻa Haʻasini, ʻohofi atu e laine tataʻo, ʻikai ke aʻu. Nounou, hafe, tuku mai ki mui. Toʻo ia heʻenau taha ʻenau kau fōueti, ʻohofi atu pē ia laine tataʻo. ʻOhofi atu pē ia laine tataʻo. ʻIo, foaki ai pē ia. Foaki ai pē ia ʻe he timi, ʻe he faiako, ʻe he timi Haʻasini ʻa e tataʻo. ʻUnu hake ʻa Haʻasini ia ʻo 20 ki he 25. Teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga e pulu ʻalu atu ʻikai ke hū. ʻUnu hake e kai ia ʻo 20. 20 ki he 25. Tau mātuʻaki mālie ʻaupito eni. Fetukuaki holo e vaʻinga, tolopu mai ʻa e Marist Foʻou. Hapoʻi lelei pē ia. ʻIo, ʻoku ou tui pē ko e Mahino ko e tēkolo fakatuʻutāmaki eni ia. Tēkolo eni ia ʻi he ʻea. Ala e fakamaau ia ki heʻene kaati. Haʻasini. ʻAkahi mai pulu, ʻikai ko ha ʻaka lelei eni. ʻAlu hifo pē pulu ia, hapoʻi lelei he kapakau. Tuku mai ki mui. Lakuʻi mai ki mui kae homo e pulu ia mei hono nima. Tautea e fakamaau ʻa Haʻasini. ʻIo, ko e tokotaha e timi ʻa Haʻasini ʻoku fai tokanga ki ai. ʻAkahi mai ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni he laine, vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita 22, konga kelekele ʻa Haʻasini. Fakamālō lahi ki he kautaha TCC, kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo UCOL tā kātoa, pule pea mo ʻene kau ngāue. Nau fiemālie ke nau kau he fakamafola ʻo e ʻaho ni. Pehē foki ki he kau vaʻinga tutuku pē mei he timi Laione ʻa Kolofoʻou. Poupou mai ki he timi fefine ʻa Kolofoʻou pea mo e toenga e fānau timi tangata ʻi he kuata fainolo e taʻu ni. Nautolu ʻoku nau kei paea holo e vahefonua muli, tautautefito ki Siapani, ʻe Huti kau mā Silivenusi, pea mo Pauliasi Taumoepeau. Nau kau mai ʻi he sponsor ʻo e fakamafola fakahangatonu e ʻaho ni. Pulu ʻa e Malisi. Tolongi mai ke maʻu lelei ha taha. Toʻo ia he fika valu ko ia ʻa Haʻasini, hangatonu mai, kei ʻunu mai pē ʻo fakalaka mai, vaʻinga mālie, aʻu mai ki he mita 10, tuku hifo ki lalo, tolongi fakalaka ki tuʻa. Tuku ia atu ki heʻenau senitā. Fakamaʻu ai ka ne toe fakafoki mai ki loto ko e ke hata ʻio. ʻAsi hifo ai ʻenau sekeni kae feinga ʻa Foʻou ke nau kae ʻasi e pulu. ʻAkahi mai ia ki loto heʻenau kapakau, ʻosi ʻi ai e timi ʻa Haʻasini. Kae fakafoki mai he fakamaau ia e vaʻinga ke nau sikalamu. ʻOange ai pea mo e yellow card. ʻOange ai pea mo e yellow card. Toko ua eni ʻa e Marist ʻo Foʻou. Kuo tuku mai ki tuʻa. Holo hifo ai ʻenau timi ʻe toko 13 pē. ʻAkahi ia ʻe heʻenau huka ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻUnu mai ʻa Haʻasini ke nau laine ʻauti. Mālie ʻaupito e fakakaukau ko eni ʻa Haʻasini. Mahino pē ko e miniti ʻe 10 ko eni. Kuo ʻosi e taimi ia, ko e mālōlō mai ai pē ia ʻa e ongo tama ko eni ʻo siosio vaʻinga pē ke ne ʻosi tolongi mai. Fakamaʻu ai ʻe Haʻasini ia ʻenau maul. Drive lelei ʻaupito ʻenau maul. Nau ʻunuʻunu mai ai pē nautolu ki muʻa. Kei faʻu pē maul. ʻOfu mai ʻenau huka. Nounou hake ki loto kae taliʻi lelei ia he timi ʻa e Mālisi, nau feinga ke nau kaihaʻasi e pulu. ʻUnu mai pulu ki mui. Hafe, tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Laku mai ki heʻenau leʻo kolo, feinga ke ne kati ki loto. Taliʻi lelei tuku ki lalo, ʻasi mai pulu ki mui. ʻOsi e taimi mei tuʻa. ʻOsi e taimi mei tuʻa. Ko e tataʻo pē ʻakahi ʻo hū kae mālohi. Timi Haʻasini, kati mai ki loto. Vave ʻaupito e ʻasi mai e timi ko ia ʻa Foʻou. ʻO nau turn over nautolu e pulu. Tautea ai ʻe he fakamaau ia Haʻasini. Tautea e fakamaau ia Haʻasini. Mahino ko e pulu fakaʻosi eni. ʻIo, toe kiʻi muhumuhu e ongo fakamaau. ʻOsi ai pē taimi ia. ʻOsi ai pē taimi ia kuo 2-5, puka ai pē ʻe Marist ʻo nau sea ki he semifainolo. 2-5 ki he 2-0. Teuteu e kuata fainolo hono tolu. Kuata fainolo hono tolu ko e timi ʻa Hihifo. Timi ʻa Hihifo mo e timi ʻa Ngeleʻia. Ngeleʻia Warlords.